Derfynol fawr y pren gwastad yma yn y cylch coedwigaeth ar fi'n cychwyn. Alun Jones yn cadw cwmni fi. Da ni wedi gweld y rowns blaenorol a hon di'r un fawr, Alun. Ie, hon ydy'r diweddglo i'r cymalau. Maen nhw wedi gwneud 6 cymalau i gwir, a 2 o bob un yn mynd trwad. 12 yn y diweddglo fan hyn wan. Ac eto maen nhw'n mynd i fod yn handicap y rai ar y 10 i gychwyn a cyfri lawr, ie. Ti, mwyaf medrus efo cyfri mwyaf, de. Ac Elgan Piw, y cyfarwydd Elgan Piw. Ie, fo sy'n fy'r cyfri mwyaf. A fod i'r ffefryn? Sa'n ni'n dweud, ia, sa'n ni'n dweud. Mae gen i gyfaill o swedyn yn fan hyn hefyd. Sfan Ferry, dwi'n meddwl, dian o. Mae'n dod i cychwyn beth hwnna. Mae gen i Cymro arall mwynco o Bellwyr Clwyd, o Sian Williams. Ond beth hon yma dras i rhywun achos mae'r pren mor dda, mae'n torri mor dda ac mor gyflym yma. Mae pawb yn canmol pren. Mae nhw'n agos a i'r gorio maen nhw'n wan. Y dyn o Sweden di'r ail ola i fynd. Ia. Dyma rei ar ei ail ochr yn barod, mae hogiau gwylacw. Mae'n mynd i fod yn anodd iawn i Elgan yn ddal i fyny, dwi'n meddwl, ac mae'n rhaid i throi rawn ochr draw na. So mae gen i un cain cynnig y gwahaniaeth yn dydi. Rei o'r Swistir, yr Iseldiroedd, a Iwerddon. Elgan yn ei droi, a dyna ni. O, dyma ni Gerald Lloyd o Knighton fan'na. Gerald Lloyd o Knighton. Ie, a wed... Fo yn gorffen gynta. Eugene o Switzerland wedyn. Chef arall o Switzerland wedyn. Elgan yn dal i fynd. Bron drwad, mae'n bron i gorffen i gyd. Honna'n gyflym iawn yn doedd. Ond hwnna yn ras a hanner hwnna. Ond, allan o bawb, Gerald Lloyd o Knighton yn gorffen gynta ac yn cipio'r Pencampwriaeth i bren gwastad. Diolch, Alun. Gerso.